mai le sui usufono mamalu mai le Vaa o Fonoti. Ia tulai maia ma manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, ua maua foi se avanoa o lenei itumalo o le Vaa o Fonoti e avatu ai foi se motugaafa, a o ni motugamanatu foi aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe e pei ona folasia i le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le manatu o lea ua maea ona e faapula le atumua o le taeao, o lea foi ua e tapue le nuusa ma e faasauimalae le pale o le tautiaga mai le gataifale aua le alofa laveai o le Atua, e le gata o lenei Palemene, ae faapea foi le aoao o Samoa. O tala tuua e fai i lou itumalo, fai mai e ui lava ina soua ma galua le ava i Utuloa, e toa lava ma malu le Vaifagaloa. Matou te manatu e faapena tagata o le taeao lenei. E ui lava ina fesouaina le paia maualuga o lenei Maota, ae matauina lava o lo o tulutuluaina le soifua ma lo tatou ola i aao agalelei o le tatou Tapaau Sili. Ia viia le Atua, aua o Ia e ou le pule, e ou le mana, e ou foi le malosi uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le laloa faa-malaga le faaaloalo se leo o lenei itumalo. E ao lava ona matou faatulou ma faatalofa atu, aua le ee mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Matou te faatalofa atu foi ma faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Laaulialemalietoa. Matou te faatalofa atu foi i le afio mai o lau Afioga i le Sui Palemia, ae tainane le afio mai o a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta. E ofo alofa atu i le afifio mai o a outou Afioga i Sui Minisita, ae faapea foi le afio mai o lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Liliu mai i lea itu o le malu, matou te faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ae faapea foi sui usufono mamalu uma o le Fonousu a le atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Matou te faatalofa atu i lau Afioga i le Failautusi o le Fono aemaise o lou soatau ma le Ofisa o le Fono. E faafeiloai atu foi ma faatalofa atu i le afifio mai o a outou Afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le tatou Malo, Pisinisi Tumaoti, ia o outou lava o lima ma vae e tua i ai le tatou Malo. E le faagaloina foi sa matou faatalofa i le tapuaiga le leoleoa a le paia o le aufaigaluega o taitai o Ekalesia e fia i totonu o Samoa nei, ae faapea foi atunuu e mamao. E ofo foi ma faatalofa i lenei taeao matagofie i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o fai le faiva o le tatalo ma faanonomanu i le Atua aua se manuia o Samoa ma a taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, O paia o Samoa, mai lava i le matamatagi seia paia Tulakala, mai lava i le Faasalele seia paia le Paepaesina, o Nafanua na tauilo ai Manufou ma Manupopo o Samoa, ae faapea foi le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua, manatu o le a faataalolo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le i folasia se lagona foi o lenei itumalo aua le Tala Faatatau o le Tupe e pei ona folasia i lumamea, se i ou afe ane lava i le tapuaiga a si ou itumalo, le Vaa o Fonoti le Tupu, aua le afio o lau Afioga i le Ulualofaiga, afifio Aiga e Lua ma le nofo a Usoalii, mamalu i le Toafa ma le Matua ia Talamaivao, e na taitai ma upu ia Fagaloa. E le aveesea foi le loto faafetai e faapai atu ai ma faatalofa atu ai i le paia maualuga o suli ma feoi o le talalelei, aemaise lava le faafofoga tapuai mai a lau Afioga i le Tama Faatonu o le tatou Matagaluega Apia i Sasae ma Fagaloa. Lau Afioga i le Taitaifono Komiti o le Au Toeaina a le Ekalesia EFKS, lau Susuga i le Tama Toeaina lau Susuga Asotasi Nutime ma le faletua, aemaise foi le lavaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i totonu o si o tatou itumalo. Malo fai tatalo, malo taputapuai. O lea lava o lo o maua le malosi ma le soifua laulelei o la outou sui usufono e tautua ma auauna ai aua le itumalo ma le Malo. Ia tapuai maia ma le manuia se i fai so tatou sao aua le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Minisita lau Afioga foi i le Sui Palemia, le Minisita foi lea o Tupe, faapea foi lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega. E faamauina lava le agaga faafetai ma le agaga faamalo a lenei itumalo. Aua o le upu moni, o le tapenaina ma le faamaopoopoina o Tala o le Tupe, e le o se galuega e faigofie. E pulafia uma ona itu uma. E mafua i se a? Leaga o le tamaoaiga o Samoa. E le faatama i ai la outou galuega. O galuega foi e sesema i le Atua ina ia to manu, ina ia faasua ai lo outou faatauvaa, a lea ua sio maimoa le Maota i la outou galuega e le tau selu atu. Ae faaleo le agaga faafetai o lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai o le tapenaina o le Tala o le Tupe o le 2026 seia paia le 2027. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a amata se faasoa a lenei itumalo i lona aoaotetele. Ona manatu lea o le a amata atu sa matou tala i le malae i Tiafau nei. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, faapea foi lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Ofisa o Faamasinoga. O lea ua molimau le tatou atunuu i tulaga matagofie i le faaleleia o le tapaka, aemaise o lona faalauteleina. O lea foi ua matauina e le mamalu o Samoa, o lea ua amata ona faagaoioi le toe faatinoina ma le faaleleia atoa o le taualuga ma nisi o ofisa o lo o faatino ai le galuega faa-faamasinoga. Ia, faamalo le mataala, faafetai foi mo le magafagafa i galuega lelei aua o nei e fau ai taeao. O lea ua matauina o lea ua amatalia le galuega lea. O nisi o galuega o lea ua maea tafafafo o le maota lea o le Faamasinoga. Pau lava le tuualalo faaoloolomaau foi a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita faapea foi le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega, o le tulaga lea e pei ona taofia mai ai e le Malo o Niu Sila le vaetamaina o alo ma fanau. Lau Afioga i le Minisita, o le faamoemoe lea, o se faamoemoe taua tele. E taua tele mo tatou tagata le vaetamaina o alo ma fanau a le atunuu. Peitai, ua le o lea le faamoemoe. Ua avea nisi o latou toaitiiti ua latou faaaogaseseina po ua abuse le faamoemoe lea, ua avea ai ma ala ua taofia ai e le Malo o Niu Sila. Ona taunuu lava lea o le upu e fai i le niu e tu i lo matou itumalo. E a le launiu e agi, ae tiga ai le oganiu, tulou le gagana. O le mea lea lau Afioga i le Minisita ma le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega, se i toe silasila i vaega ia. Aua o le upu moni, o le toatele o fanau ia sa vaetamaina, lea o lo o toe tua mai ai, o lo o toe tua i ai o tatou matua ma o tatou aiga. E pei ona matou faasoa atu, e le avea le toalua po o le toatolu ua maumau ai lea faamoemoe. A o le tuutulaau atu lea a lenei itumalo o le Vaa o Fonoti i Fagaloa, se i toe silasila ifo lava. O lau Afioga foi o se tasi o Minisita finau e te le i foi lava i se mea. O lea ua matou tatalo atu ai, ia, e taua le faamoemoe lea. Ia, ona matou faasolo mai lea i le Matagaluega o Aoga. Na ou usu mai ananafi i le taeao, e faapea foi le taeao lenei. Ua faateia au ua se taeao ese lenei ua leai se fufusi o le auala, ua flow foi le traffic. E mafua i se a? A lea ua toe foi lava aoga i le 8 i le taeao, ae usu tagata faigaluega i le 9. E faaleo le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Aoga, faapea foi le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega o le fetuunaiga o le galuega e le moemoenoa, ae moeagala aua le lelei o Samoa mo le agai i luma. E talitonu e leai se isi o le Maota lenei e le o molimau i le tulaga lea ua i ai nei taeao. E le gata o lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua talafeuga fuafuaga ia, aemaise o le tele o faalavelave tutupu mai le tauaimisa o fanau aoga, ona o le tuai o le taimi e tuua ai. O nisi o matua, o le latou tala lava lea, maumau po o lau afioga i le tiafale, lau susuga i le alii pule o le George's Pizza. O lea ou te muamua i le fale e mulimuli atu nisi o lau fanau, aemaise lava tamaiti ia e nofo aoga. A o le tulaga lea ua faatulaga mai ai ma faataoto mai ai le fuafuaga lea a le Malo, ia e le tau selu atu, leaga o outou tiute ia na valaauina ai e le Atua. O lea ua molimau le tatou atunuu, o se faiga lelei le faiga lea. Ia o le mea lea tau viia ae faafetai i lo outou sao aoga aemaise o le magafagafa i tulaga ia. Ma e i ai foi le talitonuga, o se ai lelei lea mo lenei foi taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona ou faasee mai lea i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia o lea ua matauina ua faasolo nisi o galuega faaleleia o le tatou falemai tele. O au, a leai sau mea e faia i le fale, ia ona ou asiasi lea i Matagaluega a le Malo. Ou asiasi atu i lea itu, Asiasi i lea itu, taamilo ia Samoa atoa. E mafua i se a? E aoga lau asiasi ma lau asiasiga ou te molimauina ai tulaga e tatau ona fai ma fautua atu ai i le Malo. E avatu ai sa matou tuualalo lau Afioga i le Minisita o Falemai, e leai foi se aoga e lelei ai le falemai, e leai foi se aoga e lelei ai fomai, ae leai ni vailaau ma ni fualaau. O le tuualalo a le itumalo lenei, afa i lou finagalo ma e faafofoga mai le Afioga i le Palemia ma le tatou Malo, o lea e fai ma sioki a tatou fualaau. A lea ua tufa le tai $2 miliona i Fono Faavae. Ailoga e i ai se isi o sui usufono o le Maota lenei ma Samoa ma Fono Faavae uma e auese pe a ofo atu le tai $200,000 mai Fono Faavae taitasi e fesoasoani i lau paketi. Leaga o le soifua ma le ola e faataua tele e le sui usufono lenei, aemaise foi o lenei itumalo. Ia, o sa matou tuualalo lea, o lea e afio atu le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma le miliona. A o le matou lea tuualalo, fesoasoani le Malo ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tulaga o lea ua i ai nei tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa le sui usufono mo le Vaa o Fonoti. O le a se mea e fia… se mea e fia faasao po o se mea e fia... Fia faasao i le saunoaga a le sui usufono se i fai sina malologa a le sui usufono. Leai o lea ua folafola e le Afioga i le sui usufono mamalu le ofa i le $200,000 ae le o Taitaifono. E le o ia o le Taitaifono, e le mafai ona faaleo e ia ae leai se pule ia te ia e faaleo ai lea mea. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia malo faafetai. Ia o la e fai le finagalo o le sui usufono ia aua o le sui usufono ae taatia ia le Taitaifono ia, a o le sui usufono lava ia e faafogafoga mai lona itumalo, ia o la e taoto i ai lona finagalo. Faaauau le saunoaga a le Vaa o Fonoti. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, masalo e le i leva nei lava ona ou lauga atu faamalele. O upu e fai i si o matou itumalo, e ui lava ina soua ma galua, e toa lava ma malu le taitai o le itumalo. E le gata i lea, ia, o le a le afaina le faalavelave a le sui usufono mamalu. Ae o au foi o le Sui Taitaifono. Ia, ae silafia foi e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se isi e faaleoa le leo o le itumalo i totonu o le Maota lenei. Ia, ona ou see mai lea i le vaega o le EPC. O ananafi o le taimi lea sa faaletonu ai a tatou masini ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, ia se i tuu atu le Ae avanoa le leaga o lo i o see tulai le ese Taitai o le le sui Malo. usufono mamalu ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina ona e taua tele, e taua tele le tuualalo a lau Afioga i le Sui Taitaifono. E tatau ona faamanino le tulaga lea, o lena e sagatonu lava lau saunoaga i mea e faaleleia ai lou itumalo. O le tulaga lea ua fautua i ai tau vailaau, e le o le tupe le faafitauli, o le soifua maloloina. O le auala ma le procurement o lea e taumafai nei e foia le mea lenei e mafua ai ona sioki vailaau. O le process a le Matagaluega, a o la e i ai tupe a le Matagaluega o Tupe, lea la e taumafai nei e foia ai le faafitauli lea e tupu i le taimi lenei. Ma e le o se faafitauli o taumuaalo ai le tatou Malo. E le alo foi le tatou Malo, e sao, sao le sioki o fualaau a le atunuu, ona o le auala sa fai ai process ina uma o le okaina o vailaau a le atunuu. $12 miliona le tupe e tatau ona totogi, a o la e i ai tupe e totogi ai, a o le auala o lo o faasolo ai le okaina o fualaau. Ina ua tulai mai le mea lea e fai pea fai pea o le sioki o fualaau, ona o le auala o lo o faatino ai le okaina o fualaau e le o sagatonu i le auala e tatau ai ona sustain le sapalaiga o fualaau i lea masina ma lea masina. Sa ou valaau uma ai i latou o lo o okaina fualaau ma le aufai talavai uma i Samoa e omai, se i tau fofo le mataupu po o le a le mea e mafua ai ona le sioki chemist uma ia i fafo atu o le Malo, ae sioki lava le Malo. Lea la e tau fofo nei le tulaga lena i le taimi lenei. Omai uma i latou o lo o fai faletalavai o alo ma fanau ma kamupani a le atunuu, tau mai e le o sioki fualaau i le atunuu atoa, na o le falemai lava lea e i ai le faafitauli lea. Ma e sao lau saunoaga, e le taumuaalo foi le Malo pe toe tusi le lima, lea ua taumafai e fofo le auala e foia ai le mataupu lea o le sioki pea o fualaau a le falemai. O le isi itu na matauina, ua avea le fesoasoani a le Malo i le avefua o fualaau, ia ua abuse ai loa le mea lea. A o le isi tulaga lena o lea e tilotilo lelei i ai i le taimi lenei. Ua avatu isi fualaau ua soona avatu ua le faaaogaina ma expire ai lava. O lea la e taumafai nei le Minisita ma le Matagaluega e foia le faafitauli lea. Ae sao lelei lau saunoaga, e sao lelei, e le o taumuaalo foi le Malo. Ae na ona faamanino, e le o le tupe, o le auala o lo o faatino ai le okaina o fualaau lea e taumafai nei le tatou atunuu e fofo. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tulai mai le sui usufono e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faafetai. Ia atonu foi o lea ua manino foi vala ia pei foi ona faamanino ma saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, ona see mai lea i le malosiaga faaeletise. O le aso ananafi masalo po o le tea laitiiti o le 10 na faaletonu ai tatou masini ia. O le taimi foi lea sa valaau mai ai se tasi o lau aufaigaluega ua pe le power i Taufusi. Ia ona ou valaau lea i le Pulega, o le tali na aumai, ua aafia nisi o uaea malolosi ona ua tatuu e nisi o aiga laau ma pauu ai i luga o uaea ia. O le agaga lea e tau momoli atu e lenei itumalo, o le isi lea vaega o lo o tele ai tupe alu a le Matagaluega. O le toe agai atu o le Matagaluega e toe faatino le auaunaga lea. Ia o le tuualalo a lenei itumalo, taua foi ia o le galulue faatasi o le Matagaluega a le EPC ma le Minisita o Tina ma Tamaitai e tauala atu i sui o le nuu, aemaise o sui tamaitai ina ia silasila lelei i nuu ma afioaga. O le a se silasila i le pou lea, o le a se silasila i le laau lea, logo mai le Matagaluega. Faafetai o lea ua matauina ua amata ona sologa lelei le tatou power o le EPC. Ae o le agaga lea e tau avatu e le itumalo, e faaitiitia ai tupe alu, faaitiitia ai tupe alu ona o le faatamala. Ia, na ona taatia atu ma taoto atu i lau Afioga i le Minisita o le Eletise, e faapea foi i le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega, ia, isi ia vaega taua. Aua a vave ona fesootai mai le EPC ma le Ofisa, e faigofie foi ona o atu le fesoasoani. Leaga o tulaga o lo o ua tatou matauina i le tala o le tau, ia, ua fesuisuiai lava uiga o le tau mai lea taimi i lea taimi. Ae lelei ona tutupu mai faalavelave, a o lea ua saogalemu le mamalu o le atunuu. Lau Afioga o le mea e Ia se i onosai mai lava le sui usufono o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Saunoa ia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E faamalo mo le saunoaga. O le isi taimi na pepe ai moli, na fai mai le Minisita sa i ai i lena taimi, ua pauu meafaigaluega i totonu o afi, a o lea ua pepe moli ae tau mai o mea o laau ae tatau ona logo mai le EPC. O lea ou te faafesili ai, o lona uiga ua leai ni talaaua a le EPC? Aua o mea ia ua leva ona i ai, sa i ai a latou aufaigaluega e o e ta laau, ona mulimuli ane lea ona faakonekarate lea. O lona uiga ua le toe i ai ni talaaua. O mea ia e le tau faatali i le faafesili mai po o le talosaga a aiga. O mea ia e feoai le aufaigaluega ma vaai, e feoai lava ia latou e mataitu poumoli. A vaai loa o i ai se laau la e i ai le malosi e fesootai ai ma le aiga ma aveese ai loa laau ia. O le faafesili atu; o lona uiga ua leai ni kamupani ia talaau? Ia malo faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. O le faafesili o lea e fia malamalama le Taitai o le Itu Agai pe o toe i ai ni ia ituaiga auaunaga. Ia, o lou finagalo pe e te fia tali i ai. Ia faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua saunoa foi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia o lau tali faa-Minisita atu ia pe afai e te finagalo i ai. O le Aso Toonai talu ai na ou agai atu ai i le umusaga o le galuega o le Maota o le Galuega i le EFKS i Falefa, ona matauina ai lea o le galuega tele a le au talaau i le kiliaga o tafaala i le agai atu lea i le Mafaitu ma le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ae o le tulaga lea e taumafai atu ai lenei itumalo, aua e le oo uma le Matagaluega ma le aufaigaluega i tafafale. O lea lava e molimauina e nisi o aiga laau e ono aafia ai le eletise. Ia o le galuega fai tele lea a le Malo aemaise o le tatou atunuu. E le faapea na o le Matagaluega ma le EPC, a o le talosaga foi lea a le itumalo o le Vaa o Fonoti, o tatou galuega e fau tele, fesoasoani mai. E faapena foi ona tuu atu le lima ma le tauau o le Matagaluega a le EPC, aemaise lava le tulaga lea e tupu mai nei. Ua tatou matauina le tele o nisi o faalavelave i le taimi lenei, o le o lava o taavale ona o atu lea tasoa poumoli. E le laitiiti foi tupe a le Matagaluega e alu ai. A o le fautuaga ma le tuualalo a le itumalo lenei, o tupe. O le control ina o tatou tupe maua ma tupe faaalu. O le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa le sui usufono o le Vaa o Fonoti. O lo o tulai mai le Taitai o le Malo, tuu atu le avanoa. Faafetai mo le avanoa. Sa logoina au e le Pule Sili o le tatou Matagaluega Eletise ananafi ina ua fesiligia le mafuaaga na faaletonu ai le power. O le faamatalaga na tuuina mai, e i ai le aiga i Taufusi ua tatuu le latou mago, tatuu lava lavevea ai loa uaea malolosi ia lea e agai mai Fulosou e sapalaia Tanugamanono, o i ina na mafua ai le faafitauli. Ma o lena e taua lou finagalo lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lo o i ai lava le au talaau a le EPC ua uma ona faakonekarate i fafo. A o mataupu faapea, e tatau foi ona fautuaina le atunuu, se i silasila mamao. E le faapea lava o le mea e fai atu e le talafeagai e aafia ai uaea eletise, ae fai lava. O le aoga lea o lea e talanoaina mataupu faapenei, o le aoga foi lena o le aumai o le tuualalo a lau Afioga i le sui usufono mamalu, ina ia faafogafoga mai le atunuu. Ia ua tatuu tatuu nei la le mago, o le a le mea lea ua tupu? E le laitiiti le tupe o lea e tau fai ai mea ia, ae ona o le le faautauta lelei. O lea foi ua e saunoa i poumoli, e sao lelei. E le onana ma felelei ona o lea tasoa poumoli. O le fautuaga ma le tuualalo o lea e ave i le atunuu, alofagia, aua o ai e tua i ai? E toe amo lava e le atunuu le tele o mea ia e faafitauli. A o tulaga ia sa tau fesiligia mai foi i talaaua, o la e i ai. Ma e le vale foi, leaga e le o se galuega laitiiti, e maaleale. E te le soona alu ta le mea e i ai le uaea eletise aua e sipaka le mea e sosoo. O le ala taua foi lea o le logo pea o le Matagaluega i auala soosootauau ma fono faavae, o lena e taua lou finagalo ina ia maua ai le faamama-avega e aua le toe tupu le mea lea o le pesoo o le power ma le faaletonu o tatou poumoli. Ia o le faaaliga lea ia malamalama le faafofoga mai a Samoa ma le tatou Maota. Malo faafetai, faafetai foi timai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tulai maia e faaauau lau saunoaga, toe 5 au minute le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa foi ua fetaui lelei lava le 7 minute lea e totoe ma le lauga foi a lenei itumalo. Ia o lea foi ua faafofoga lenei Maota aemaise foi o le faafogafoga mai a Samoa, o le agaga tonu lava lea o le taumafai atu o lenei itumalo ina ia fesoasoani i le mamalu o le atunuu, tatou galulue faatasi e faaitiitia ai nai vaega ia. Ia, ona ou faasee mai lea i le taualuga o le aoaotetele o se manatu o lenei itumalo i le Ofisa o Tagata Tafafao mai Fafo. Lau Afioga i le Minisita ma le Ofisa Sili faapea foi le Pulega. Ou te tautala lava ma le faaaloalo i le polokalame e pei ona amatalia mai e faigamalo foi i ia futia ua sola i le tulaga o le tatou teuila, tulaga i le tatou teuila. E 100% le lagolago ma le faamoemoe sa i ai le faamoemoe i le taimi lea. O le teuila, tasi lea auala sa faalauiloa ai Samoa i ana tu ma ana aga ma ana measina. Masalo ua faitau i le 30 tausaga o faatino mai le faamoemoe lea, ma e le o se faamoemoe itiiti lona taua. Ma o se faamoemoe sa matua lolofi mai ai le tele o turisi i ia foi futia ua sola, aemaise o le tele ai o le tamaoaiga o le tatou atunuu e sasaa mai, e le gata o turisi palagi, a o turisi foi i Samoa. Peitai, ae ou te le i ulufale mai i le Maota lenei i le Paeaiga talu ai, o le isi lea mea sa matauina e matou nei aufaipisinisi, e tusi lelei le kalena o le taimi slow o le high season ma le taimi feoloolo. E matauina i le 10 tausaga talu ai e oo mai i le aso, ua amata ona tuuitiitia le agai mai o le turisi i inei. O le fesili lea ua tulai mai, ua mafua i se a? O le tali a le Vaa o Fonoti, ua tele fesootaiga faaneionapo, ua malosi le facebook. A valu nei lau faalifitalo, e matamata mai ai Ausetalia, matamata mai ai Niu Sila. A o le aila o afi, o isi a tatou measina e tele ma mataaga, tu ma le aganuu, lea sa agai mai ai. O le faamoemoe lena o le teuila na tau amata mai ai. Ma e le tau faamatalaina tulaga lelei sa i ai i lena foi vaitau. Peitai o lenei vaitau, ua tatau foi ona tatou tilotilo, ua tatau foi ona tatou tilotilo. O le tatau lea e ta i inei i Samoa, o la ua ta i Hawaii, o la ua ta i Amerika, o la ua ta i Niu Sila, aua e o uma ai lava turisi i Niu Sila pe a faapea o la e ta se tatau i Niu Sila. E faapena foi Amerika, e faapena foi Ausetalia ma nisi o atunuu o le lalolagi. O lona uiga, e leai lava la ma se turisi o le a toe agai mai i Samoa. A la ua matamata i fafo, o la ua silasila i ai Ausetalia. O le vaiaso talu ai sa ou i ai i Niu Sila, na ou alu ai i se tasi o aoga o fai ai le Gagana Samoa. O la foi ua fai i fafo. O le fesili ma le tuualalo i lau Afioga i le Minisita o Turisi, o toe i ai se value o le faamoemoe lea? O toe i ai se value o le mea lea? O lea faatoa maea atu nei le tatou Sisigafua, ma eu ma le matautia o le lolofi mai o le atunuu. Ai lava se manaia ae aumai nisi o faafiafiaga ma nisi o polokalame ia o le teuila, tuufaatasi ma fuafuaga o le fua, le tatou Sisigafua. Afai o i ai se value o le teuila, o le tuualalo a lenei itumalo faaauau. Afai o le a se silasila a lau Afioga ma le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega ua tuuitiitia, o le tatalo a le itumalo lenei, faapafala loa lea vaega, ae aumai nisi o fuafuaga ma polokalame ia e faatino i le teuila, tuufaatasi ma faafiafiaga ma fuafuaga a le tatou Malo lea e faatino i le Sisigafua. O le upu moni lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou alu ou te matamata i le tugavaa i le aso muamua. Tulou lava le gagana, ua ou fiu e sue se maa ou te tu ai, na iu lava ina ou pee i luga o le laau. Ou te ae i luga ae mua mai loa ma le telefoni, ia o le sa o lou afioaga. O le ata vaaia lena o le tulaga o lea ua i ai le tatou Sisigafua. O le tatalo foi lea, e taofiofia, matou te le talanoa atu ina ia taofiofia galuega lelei e faatosina ai Samoa i fafo, ae mafai ona tuufaatasi ma le Sisigafua e faaaoga ai le vaiaso atoa. Faafetai i le Malo, tasi le aso malolo, a o lea lava na faatino, ua sefe matou private sector. Ioe. ae faamalo faafetai. O le matou tuualalo lea lau Afioga i le Minisita o Turisi, ua loa foi ona e faipisinisi. Lau Afioga o le mea e fia faasa'o. Ia, se i malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai mo le mea e fia faasao lea e saunoa i ai. E taua le saunoaga a le sui usufono mamalu. O lea ou te manatua o le taua o le filifiliga o masina ia sa fai ai i le amataga o Setema faagasolo atu ai ia Aokuso, ona o le taimi na fuafua ai mea ia, o le taimi aupito sili lea ona pau ai tagata asiasi maimoa mai i Samoa. E pei la o se taumafaiga a le vaega lea o Turisi le tulaga o le tuu tonu i le taimi lea e faatoatele ai tagata e omai ma aai ai pea tatou pisinisi hotel, aemaise foi nai tina o lo o faia latou mea foi nei o laei, laei ia Samoa e faatau i tagata mai fafo. O le iuga na oo i ai, na amata ai ona faatumutumulia faigamalaga ma ai ai faletalimalo. E pei la o le tulaga lena, ae taua le faatupu manatu o le sui usufono, ae le i soona faia le filifiliga e tuu ia Setema le faaiuga o Setema ma Aokuso. O lea la ua faatino tonu lava le agaga na fai ai ua alu i luga le tumutumu o faletalimalo i le taimi lea, e le gata o turisi a o tatou foi tagata e omai e fia maimoa i gaoioiga ia o lo o fai sa faatino ai foi ma tuugavaa. Ae i le tuugavaa lea i le sisigafua, tasi lea taaloga na matua tumutumu ai o tatou tagata, aemaise foi le sa o Manono. E pei o le fautuaga se i toe tilotilo pea i ai Komiti, faaaoga pea tatou foe ina ia faafaigofie ai i nuu o lo o fau o latou vaa. E le taugofie nei mea o le aumai o foe sipuni, a o se fesoasoani mai le tatou Malo. Ia na o se faamalamalamaga o le itu lea. Malo faafetai. Ia ua malamalama lea mataupu. Ia, matau atu o lea e tau tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Malo. Saunoa. Manatu ua tau faaiuiu le saunoaga a le sui usufono mamalu, a o lea ua faaiu i le tulaga tau tagata tafafao maimoa mai fafo. O le tasi lenei poutu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le atinaeina o le tatou Malo, ma e le o vale le vaai a le tatou Malo i le tatou Nofoaiga lenei i le tatou Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo. E taua tele le faamanatu e le sui usufono, o le ala foi lea o le tapena o le tatou Tutoatasi, tatou toe foi lava i le 3 aso sa tatou i ai. O le a le tatou matau? E maeu le lolofi mai o tagata, e le gata i turisi, a ua faapena foi le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. O lo o faasolo le faiga faaiuga a le Kapeneta i le vaiaso tonu lava lea e te saunoa mai ai i le tatou teuila. O le tulaga lea e faagasolo, e tapena lava le tatou Tutoatasi ia ia Iuni, 3 aso, e le toe suia. Pe tulai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faigamalo, e le toe suia. 3 lava aso na tapena mai le amataga, o le 3 foi lava lena o aso o le a tapena lava i tausaga uma. A o le teuila la, pei ona saunoa le Taitai o le Itu Agai, o le kalena ina ia maua pea tatou activities ma event i le tausaga atoa. O lea la ua tapena le faiga faaiuga a le Kapeneta, o le a sui le tatou teuila agai i le tu ma aganuu faa-Samoa, Samoa Arts and Culture i le vaiaso atoa lava lea na tapena e le tatou teuila. E aumai uma ai tu ma aga a Samoa e toe faaali'i, o meaaoga, masiva, ia ma so o se mea, e pei foi lava o taaloga ia na faatino i taimi o le tatou Tutoatasi, ia ma tulaga o le tatou tuugavaa ma mea uma lava. A ia tatou toe o la i le mea lea e te finagalo mai ai, o le tu ma le aganuu faa-Samoa. Pe fai i Niu Sila pe fai i Ausetalia le tu ma le aganuu faa-Samoa, e le tutusa ma le tu ma le aganuu e faatino i le fanua. Lea la ua mafua ai ona tapena le faaiuga a le Kapeneta, e matuai tapena lava le tatou vaiaso o le tu ma le aganuu faa-Samoa, lea o le a tapena i le vaiaso tonu lava lea o le Teuila. O le lona tolu o lea e tapena e le Kapeneta i le tatou event mulimuli e faaiu ai le tausaga, e tau o le Kerisimasi i le Aiga, Christmas at Home. Tasi lena event o lea e tapena i ai le Malo i le faaiuga o le tausaga, po o fea lava le mea o le lalolagi o i ai tatou tagata Samoa, ae foi mai e te sau, you are at home in Christmas. Lea la e tapena ai le taua o le mea lea e te saunoa mai ai, ina ia maua pea piriota e tatou te amata mai ia Iuni, Setema, Tesema, ina ia maua ai pea le faatulagaga o calendar of events lea e te saunoa mai ai, ma o lea o le a toe tapena. A o le mafuaaga, ia maua le avanoa e omai ai turisi e tafafao mai i le tatou atunuu, aemaise o tatou tagata e toe foi mai aua le faaiuga o tausaga taitasi. Ia o le faamalamalamaga lea o le finagalo o lea e folasia i le Maota. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo e faamanino nisi vaega. Ia faauma mai loa le lauga matagofie le Vaa o Fonoti. Ia, faafetai i lau Afioga. Ia, agaga ou tautaulemau lava, e toe faamanatu atu ma taoto atu i le Minisita ma le Matagaluega. O le vaai lava a lenei itumalo, o Setema o lo o i ai le faamoemoe o le Malo, o le auga lava lea, taimi slow ia, e faapena lava le silasila a le Malo i tulaga aua le faatupulaia o le tamaoaiga. Ae pei o lena ua folasia atu sa matou lagona i itu i lau foi matau i le tulaga o lea ua i ai nei. O le isi vaega, o le vaitau lea o lea ua tapena suega a alo ma fanau, ua lalata foi i faigataulaga, aua e tumu lava le tatou faamoemoe i Samoa i tatou lava turisi. Ia e pei o le agaga lena, o lea la ua taua foi le faatulagalaga lea ua saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo i tulaga ia, o lea o le a i ai se fuafuaga e sui tu ma le aganuu. Ia malo faafetai. Ia, faaiu lea o se folasaga a lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o manaoga lava nei o si ou itumalo. Masalo e leai ma se isi e le o matamata ma faafogafoga mai i Fagaloa. O le 2 vaiaso talu ai, na matua loloto ai timuga, ua atili ona lauleaga o matou auala. O le mea lea lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le mau tauave lava lea mo le autu foi lea mo auau foi o mafaufauga o le lauga a le Vaa o Fonoti. O lea ua maea ona fausia ma faataina le agai atu i le Manutolu seia paia le afioaga i Taelefaga. A o le agai i le isi itu i sasae ma le isi itu i sisifo, Salimu i Musumusu e faapea foi Taelefaga i Uafato, ia ma le va i Sauano ma Saletele, ua tele lona afaina. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia matou tuualalo ma faaoololomaau i lau Afioga i le Palemia, lototetele le itumalo lenei, leaga o oe a e saunoa lava i se mea, e le mafai ona le taunuu. O le mea lea ua matou tatalo atu ai ma faaoleole atu ai toega o lou finagalo, ia afe maia. O le upu moni lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na uma loa ona fau Atamu ma Eva, tui Etena, fau loa ma Fagaloa. E oo mai i le aso, e le i soo lava le ta. E faapea foi taligalu lau Afioga i le Minisita mo le Siosiomaga lau Afioga i le Igoamatua lau Afioga Ale, o oe o sau uo moni lava. O oe foi o le uso, ia liuliu alo maia, fofoga o lou alofa tunoa, ia se i e agalelei mai. Taligalu o lenei itumalo, e pei foi ona fai atu, o Fagaloa, Moaga ma le Mauga. A faaletonu le gataifale, e le mafai ona feei e le mauga, ae a solo le mauga, talofa e. O le mea lea, ia fai ia au ma fofogaaga o le itumalo i lona aoaotetele, ia to maia la outou pule, to maia la outou pule aua manaoga o si ou itumalo. Ia, faaiu atu se tala, e faamaise atu i le agaga o le Atua i le toesea ai foi ona o le valaau paia a le Atua i nisi foi o tina matutua, le tina ia Lita, ia e faamaise atu le agaga o le Atua, ia faapea foi le tina ia Vao, aemaise foi o le fanau, aemaise o aiga e fia. Ia faamafanafanaga le agaga o le Alii. Se taimi tatou oo atu tatou feiloai foi. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a foi se leo foi ua paopapa o lenei itumalo, matou te faamalulu atu, maua le tofa paia, maua le tofa faale-Atua. O lea foi e maua o oe foi o se tasi o aoao sinia vaeane le tofiga faale-Malo e faafoefoe ai le tatou Palemene. Maua le tofa i le Afioga i le Palemia ma le tatou Malo. Ia soifua foi ma maloloina i lenei foi itu o le Maota. Faamanuia le Atua i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise le Ofisa o le Fono, lau Afioga i le Failautusi. Ae matou ola i le alofa o le Atua. Manuia le fono. Malo faafetai, faafetai tapena i lau susuga i le sui usufono o le itumalo o le Vaa o Fonoti. Ia o lau susuga foi o le Tiakono Toeaina aua le tu maualuga o le Matagaluega. Malo faafetai. Ia ua fofoga maua le Maota ae a le tapuai mai a lou itumalo aemaise o le faafogafoga tapuai mai a Samoa. Malo faafetai tapena.